znaczy, że ktoś, kto odpowiada na bardzo zły popyt, czy jest taki popyt, sfałszuj moje księgi, albo tak prowadź moje interesy podatkowe, żebym ja, naruszając prawo, nie poniósł konsekwencji. No przecież są takie usługi. I w jakimś momencie my staliśmy się trochę bezbronni. My, mówię w tym przypadku, my jako konkurenci, no bo w jakimś sensie jesteśmy konkurentami, bo oni nawet tego rodzaju podmioty gwarantują, same twierdzą bezkarność. Ach, mój Boże, powołują się na to, mamy na przykład naszych ludzi w organach państwowych. To się często pojawiało w postaci tak zwanych ludzi z rynku, prawda? Tak, nasi ludzie są tam w odpowiednich miejscach, albo zatrudniamy byłych urzędników. To już jest to jest na granicy czynów nieetycznych, żeby nie było wątpliwości.